Sopite ho, kasei nom khat aumin, hilai a sopinu natoh hi nagel se hih uvin lang, guhthim a kahin kapdoh ahin, tuni ka inva nel sulha hung ahiuvin, kavet na hile, numei ajao ve tiuvin, hoitah a kavet na hile, ama hi ahen naipon, chapang cha jong chu hinalai intin hijongle, anatoh hi kavet le ahat mama jengin, pachat um kasa mama jengin, hitia numei chapang in natoh hi kitilkhou um kasa mama jengin, pachat asangpen kahin pen, ajeh chu anatoh dan hi vet na hile, ei pasal in jengin jong kangapchat huhsan aumpon, ahat mama jengin. Numei in hitia natoh hi kamu kha be pon, alim hi vet na hile, chapang cha hi vanga, ji hi nei tan tin, ji nei hi tan tin, cha jong nei tan tin, hijongle, aman jong atoh nom a toh lou jong himai thei intin, aji le cha tinggel na, na atoh himai thei intin, hijeh chun pachat asangpen ipe uvin, atoh phatna ho, apot thona ho hi atho ning kile da hen lang, aji le achate, a insung mi, Pathen in ajat ja in malsom hen lang phatthei boh ta hen, ti chu kasei nom in, tamsot uvin tin, natohna lam jouse uva Pathen in thanpi hen lang, umpiu hen lang, vangboh phatthei boh tau hen, ti chu kasei doh nom e, pachat asangpen kahin pe. Ama